dagara pogo yerika hube empore funaza daga do dagara pogo yenika hube empore funaza oh Davi maraku fike na lala a Davire afore maraku agbando kuchina mikatalo ganyabi yabi alo ganyabi yabi alo shanene minganye fe mutani wurin zongo ina geshe kune o na geshe kune ebrana son ahororio hai mami kora mi cover eye ebejufoi akwaba good sir president wa sasira GPRT penyin for so ewa ha David Agbado enkwema Sompa FM Agbado oh yamon ko asabolo David Agbado wa Agbado rekwonwa achofika oh hororio amlo afiare nyigba na cho oh yakwemala okay paraku wezolo yo open you ma kwa na prepare good president mejo so abru me ba tore to say nyame adom bibia e boko wow yes ya check akra be say 2-3 weeks ni wa ho se be hu say no bibia akosoma bon Monchi say bia bo pesa aban ne yaba mo no ene ma da fom ati wala ma bo oh oguso ye bo na chi dom say niam papa bia wo ye bia nkoso ye pa yo mami gonna me match chairman of free yesu akwaba what also your good chairman e wo Kaneshie dwemu ha na pato na hot say yamena dom yo yes e boda ba ye bebo afifie na mami mbisa ho e wo dwemu ha yi adwadifo e wa ha nyina wo na wo da o ma no mami mbisa ho e wo dwemu ha pa no how ben pa na bo as adwadifo yo em say adwadifo how de e ya na e bebre na said ya na ehunu adwadie mu no em say adwadie no egu ahoro bebre ye wo enketwa ene akese ena ye wo nooma bi a e ya na dollar timi e ma ne ba fom ena oba na Kaneshie edwemu ha de a mefa say adwadifo a e wo Kaneshie edwemu ha yi eye yen a ye nooma no e bia dodo no eye de ye wo oman yim ana ye nya e wo man efa atosode anuane ne ade ene wo ha sei sa nooma ne nso de menu na agitum se ye mfa dollar ento de ma sa nooma no eye ana ne bo ebeba fom a na ye se surprise no adoso na bia abro demand ne ye den eso efi se ye na di adanse se semako ebebu a wo ye den a obadwemu a ugita 5 cedis a utomako a obenya ne bebre sanso na ntosi bu a emfa ho se dollar bo akosoro ntosi bu a oba ha ugita 2 cedis kwa obenya ntosi ayeden ato unya ne 20 cedis de wa raji sa de kenten e be den e be fa nemmom se enoma ne ho bo eko atwe kakra na ho ye den di a se dollar kra wo fom a mako bo be kosoro atosode bo be kosoro ena ye nua ne ye nso bo be kosoro ena wo fa no ebro asem a wo kan eno de enokre ade ba kwa ye na ye bagi atum se efi emresantini ebro ebo eye fokra se den na dokono no ba bia be pegi na be ba no ebro no ba bebre kra na eye ana ne bo no nya den enkofom ba ne bo no ena ya no mopo a won se emu ayedu kakra o David wo kare sa wo ye sa bre mo de ye fa mic ne kra ne emu ne mbisa se ye ko enipa ne mu ne ko bisa se o ma mo bodo kono no o ma emu yedu a wo ba ka wo ba ti asem o mo ba ka kire o ma ka kire se nte sa no ebia na emu abai eti dokono no sane ya wo o David me kan sa de bu kan sa me no nya adwen no asam na wo kan o me no nya adwen Gutafo no on pese o mo defend o mo David o mu yere enye o ye no enye ni ba me se twa ha ya fu ye kase a eno kire se mo mo dokono no kase David me ma mo ati ase se ye fu ye kase a ebro no every 1000 plus aba 600 ne de dokono no I was say ye mo hu miensa ana mo hu enan ana so mo ti boaro
so. And already I think a bet me. Where the GPRTU chairman Eken. I Kaneshie drum get Yanoha. Your baby I told the call 3 cities. You bought 2 cities you bought quite no. Kaneshie hey. And on a GPRTU for I'm a tonic here. Baba GPRTU for the oh, yeah, I have no question. Get Yanoha. Maybe a 7 hour can. I am very serious. Oh, we get Yanoha. Kaneshie market ha. 2 cities. Abanya dokuno edi. Dokuno get Yanoha. Now what's up? No cry. Get Yanoha. Get Yanoha. I no cry. Get Yanoha. Get Yanoha. Yes, entrance Yanoha. Entrance Yanoha. No 2 cities. Baby. Entrance Yanoha. What else? Oh, Nazo. Now what's up now? Okay. I'm okay. I'm a point now. No more joy. Yes. I am no cry. You. I don't know. I don't know. 2 cities. I don't know. And I'm not on the coin. Baby, I'm a check. I'm a top of the corner. Oh, 8 cities, 7 cities. Oh, demand higher than supply. That's a matter of Kaneshie good president. Send you demand near high crana. A bro na ye can one sem no. A bro no free 10,000 about 650. What the ever is 704. I jamu mi enu no. Let us say uto bro kotoko ba ko na ode do kono no a. Say uto bro kotoko mi enu. So how one person me feel it. Say o dey o ka say Kaneshie one place be na mo point you. Baby ba ko pe na mo nyina. Baby ba ko pe na mo point. Baby ba ko pe na mo. O ba edwamu ha no mo a. Omo amoton do kono. Omo bro 10. But back up and otimi kan yen ka o say who call 5 places wa hanu mu a dokuno ni 2 cities a wait me bacho we the crown wa shada ye ba ha no e no shada mama me no e start ball 2 cities sawaga mama no obo dokuno 2 cities no ne dokuno esi ho a enche na ayeden e sa na mo di biba de na me pesa me kan GPRTU chairman Eken it is drivers e ne omo wodwemu a onim so efi ha sei e call doko e 3 cities 50 pesos nanso driver ni betimi afa short sa obedo doko no na what to 10 no so they require be demand and supply e want some demand and supply some what I say and if you go the phone kwa na ye no ma bo so krema na wo bo no wo de fra nwum bia ebe ma agro na ye de de enti a wo de fra nwum ma ebe ma agro na ye de nie meka bibi nkyira wo ye enti mai mofo nso no ye nso ye ka ho. We are contributors of that thing. Many won't say me ba ha sesi yi me call round. First of all, me clear na obi anti ase. Obia ni de bia e wo bebi a wo bia. Your friend me David Kwame Maunyo Aguado. Me ye national second deputy PRO of GPRTU. Oh, okay. Me ye national second deputy PRO. First PRO eye Ora Abbas Imoro. Second eye Samuel Amua. Me na me toso miensa. Third deputy PRO Emma GPRTU. But before I member GPRTU no, na me national PRO ma Concerned Drivers Association of Ghana. Hey. Na me national PRO ma Concerned Drivers Association. We'll come to the clarification. Baba me omo mieru nwie. Enti no say dwedifo den na mo ye. The entire American, I wasn't a GPRT or Mammy Rie. The entire factors are my normal boy a cost room, and normal baby. And no money do a electricity, I can say electricity, a factor, account, and so bo account. Baby, and so no, Union said the open. And son, a Gadinia surround my chair or back and see Jomno. Said your bay or Benya car cried the abba ASM. Obefi ha obeko do fie ayasem eno ti se e won sa otumi de 10 cities e back room na otumi de kofie na sa dey of dey obeton ade e be wi a obeko do fie no na e bia because of say cars e ho ya drink akranti na wan spend e bia 100 Ghana cities a e ya den ya obeto ne no ma wo ya den o ton so fi se oba emfaso na obenya no eno na o tete sa no ma na den afim ye na ya gitun se said the normal boba from my was a bano, Yenina, some way a higher Yenina. Nansono said demand no, a lesser than supply, no as a supply higher. A
ɛma normal boy den aba fam te say drivers normal say aye kan say cars ɛwɔ hɔ na wopɔn na say cars abu a driver ni bia ni wa ɔde boɔ ni bi bɛ den ɛbɛto so deɛ wo kan wɔ ho say Ghana ha dollar aba fam waka say dollar deɛ ɛmfa to so deɛ ne saa moku ne nyadoa ne saa nneɛma no ho say so no yɛwɔ Ghana ha ɛyɛ ade a ɛyɛ petrol so aba fam petrol yɛn nyinaa anim sɛ yɛ maame mu a wɔn kɔ dwaman so ɛkɔtɔ ɛyɛ aduane ne fi nkuro ketewa mu ne de ba no wɔn de fa car say yɛ bisa ɛyɛ GPRT no ne say once a car ana petrol ɛboɔ aba fam no yɛ bisa sɛ mo drivers no ɔbɛkɔ fa nneɛma fi kwan so na ɔmo de ba nneɛma no boɔ bɛ na yɛ a wɔn de gye adwadifoɔ no. Yo, me nua me da se de edi kan sankofa yenchi mechia Nana Bresia Mani Makon a ye GPRTU national chairman na machira ni Okanta Ankra national GPRTU vice president and the entire GPRTU fraternity na madikan so achia me boss Abbas Imoro achia Samuel Amoa na mechia Kaneshie driver fo nyina na mama omo ayiko minua me da se e wo question yi hu se obetwe bibia transport your members nyina etie yen your members ni nyina we are sure 100+1% sure omutie ye e wo den kwan so ni ewo mu nie any union any driver under union se eba se ye to lorry fare mu 10 cities ana obia ne the way a yetum se eba se yetum a obia tum uniformly sanso na eba so yeteso a yeteso the same way Ghana abakwasem eyi a kire ye se yate lorry fare so twice first one AC 2001 AC 2000 6 December and AC year. Second one AC 2005 year ye wo mu somewhere 2025 AC this 25 year 2025 year mu AC somewhere May and AC year yet lorry fare so 15.5%. The first one so yet no so sa ni na yate ase ochina ewom se mate so bi dida but ochina fuel esa bafom ama me ne wo mienu nyina eno na Ghana fo bisa se GPRG fo den na mo ye Ghana fo yo minu ya me da se de edi kan GPRTU ya obodi nanu ya na coalition of commercial transport ye say ye nyina ye kambom ato lorry fare so e ma ye chiro petition kra e de ko abankesie mu e ko ka chiro mo say the rate of fuel e kosoro no ye ma omo say the next window omo anteso a we will come out with 20%. And nunti last window omote so this current window eba yi ya hwe ye portal so ye hu say nteso no eba drastically percentage no den na hu ye percentage ni 4.5 e wo baby nso ye 5.2 baby ye 4.5 e wo baby two components okay meka gasoline all right diesel all right na maka petrol okay gasoline eba from 4. Debut, is it not about 8% drop? Mienu na maka bom sa yenya 8%. Oh yeah, sure. But say go to your destiny. Yeah, so you go on. Mienu no ya kan bom and omo bom 8%. But wo hwe fuel eba from there, but petrol any diesel and eba from. Nti omo ka mienu ni bom no and yenya 8%. Anti no san komo ibeto dwai. Adrava for ni association a wo free mu bai. Mutimu ya mudepa on. Minua one actually for our Sompa kodo. Yetimu ye de because say only driver for wo fie ha nyina edi nkomo a ombeka kire wo say ejuma ye free emra ye te lorry fare so ebe payment no eye hand to mouth hand to mouth asama na ka kire mi minua we have 30 drivers be ati uba say taxi drivers abugira ha omu ye ejuma no eye hand to mouth amu na mo ho no se me central to omu hand to mouth na bo asama na okay eye hand to mouth e na omu ye asama na okay because ejuma omu ye my bisa drivers no my bisa drivers they hand to mouth
ɛyɛ hand to mouth. Asama na okay. Ɛyɛ hand to mouth. Ɛyɛ no kure. Me de taxi keke ɛna ɛde yɛ mfa to ho ama wo. Na me de wafiri ha, na me de wakɔ ɔmo kɔ long distance and intercities, any intracities. Titupa ɔmo kɔ loss, ɔmo bɔ loss pa. Ɛyɛ ɔmo kɔ long distance from Accra to Boko, Accra to Tamalini eyi. Ori aboso mami bisa driver for no say ɛyɛ hand to mouth ana. Abotchie, yeah. Menya drivers ni bi wa ha. All right. Me ba ya wo babo me. But as I wait there, just say wa utie bi. Eja mo ko aba for God and country so Sompa FM. Nah. Na me ba what is saying? Oh, what is saying? Petro no. Me bisa what is saying? Enye Petro. Na me bisa what is saying? Oh, me here. Na me bisa wo say. Say aya mu cha mu kasama 40 ha. Ana o ka say ejuma amoye no efe emre bi edi ba sese na aya hand to mouth hand to mouth ni say petrol no enye no kwa na edi ejuma ukoto tai ebi 300 ebi 2.5 2.7 and say no what to spare parts nti petrol na what to so enko ba bia ma e debi ukare sa me no nya adwen so ka chere bi say petrol no ma te so no woni o nya adwen me no because Ghana ha enyi na ye be kaya say ye tu eye lorry fare mu a ade di gira so kese onko aboso ade di gira so kese onko aboso eye petrol onko hwe eye spare parts ade ye di gira so kese ade tu lorry fare mu Ghana ha eye petrol eye spare parts enti say drama for the answer na mu ka no munya Abotchie, yeah driver for no wa bebre. Ba ko so wa ha, o se mama na nka bia babo me. Ma na nka eja mpa che for say. Ye frɛ me Kwame. Ha de Kwame na edi ni me. Na momo ni ya papa ka say hand to mouth no. Me de me ni eya adwen pa. Esan say enye fu wonko ha na edi adwuma wa ha. Wo beti insurance sika. Boso me beso ana afi beso. Ese o twa insurance no mo se yate fu wo so yate insurance na afi bia yatum. Eno no ye hwe ne sen. Income tax eya aban de afi bia yatum eno ye ka ne sen. Maintain say journalist bia kasa asem no. Eno maintain ye say journalist. Until say journalist boss asem no so say yate fu wo so e ma yate law fair so. Enti say dia income tax price yente so. Insurance yente so. Maintain bida. Enti ni aye papa e ka no ye fo no so. Eya hand to mouth. Engine me car engine sisi asat now 9,000 me wa car na sa na me ton no me ton 9,000 ene ni engine e bua ba ye pe ya ti fuel prices so enti sisi e no wo hwe a etisen se wo calculate a etisen me ton me engine first na 2,300 sisi e kokodu 9,000 hwe difference e home e sen enti say ye papa e ka dia sa na metumi aka no e ya mama nji wa dwedwere wo we ho enti o kire fo wala e ba from no ebi mu ka say timamufo no so omo so ho kire omo enti no lorry friend mo bete so ana o say ye de ye betumi aka bibia ye jama ye mpanimfo sisi ba bia wo no ususu say ete so anka ye me de madwe mu no eno nti na me ka say ye jama ye mpanimfo sisi kasa awo wadwe mu no me bi me madwe mu no sisi de ye ti so enya giye ye ti so enya yi all right, that's it. All right, Mamimba in studio. So that is what your driver is saying. The driver say no. Unium BB. Okay. Me pacho is driver ni ba koso wa. Okay. Ono de oba kan abayin ganyojibo. Ganyojibo. Ngoje. Enjosu. Ta chobu. Naughty. Oh, naughty. Enti no o pacho sa lorry first no. Sesi ano ochina ekoro. Se fuel no ukwa pump na ukoto fuel na entesoa ne ya eba from pa wono ba bia hote sesi a no so lorry fare e was eba from senia boni oyole na kan shi ni eje enochemo oji sane ka acheno kra aboso kan la mecheko amelibia no yi aboso kan bi e amecheko no amani yo bia e amecheko no no ka oche oni ne no ko te etomoni no round ni ne no oke square peg no
ona nie no ya ho ka eba the same no mi on town no ka kashi aboso kan bi e amani bi e ejila wa sile eba koshi no ka che no kra sile wonu ona wonu benefit ness and wona ke reduction there wona le na kan. All right, okay. Oh, you are done. Okay. Oh, you are done. Me ba to aye asama kan se ananda say sabre wo de we ni kire aboso kan for enyas dia wo mo niam no o ma te bo do so enti no sempo no fu an ba fom na still ko ho na wo kwakoto ade na ade no bo no wo soro a na che say na akwakosi wa minua eye me de pa say omo ahya ase esa because yen ye statistics